yn yr adran A, yr dosbarthu abolesi blwydd. Ar wobr gynta yn mynd i Mr Crisg Cobley a'r teulu Tryfel, Tigri Bw, allan o'r march Casgo Bred Cait a'r gaseg Tryfel Dion. Llongyfachiadau mawr i teulu'r Cobley. Yn yr ail safle, Dora Jones, Brydfa Islin, cyntrydydd Master Austin Davis. Llongyfrachiadau mawr i chi gyd. Ac yn ennill y dosbarth yma, mae Dyf 96 a wedi'i gyddi i'r eithfili o Gerdyn Cras, is Tryfel Digi Dibwyd. Championship, ie. CD Cobley winning, of course, the Yr Eithfili Cras. Followed by number 970, Islin Seren y Brenin, dan gyflogaeth, of course, is Sian Ismail Powell Jones. A now, we moving on to the fourth place is number 984. Mr Chris Cobley yn ennill gyda'r ebolus blwydd Tryfel Tigri Bw yn yr adran A y Merlod y Mynydd Cymru. In fifth place we have number 971. 971 goes to Mr Rod Lewis's Cymeidwy Briachin with 981 coming up sixth. Tatysyl y Pan.